Chicos, qué soledad. No está la Barbie. Es verdad. ¿Y ahora qué hacemos? ¿Si nos vamos a un baño público? No, Beto. No, pero digo, no está la Barbie. Entonces yo digo, bueno, hay una responsabilidad en una cosa tan fuerte como hace la Barbie del Fight Club Teen, de hacer realmente lo que cuenta más allá de las películas, sus historias. Hay que estar a la altura. Que uno dice, bueno, hay que estar a esa altura. Entonces uno dice, bueno, vamos a contar cosas que vivimos. Cosas que tal vez... ¿Te puedo decir algo? ¿Estás levantando la Habla mano? por vos. No. Cosas que vivimos, no me involucres No, a mí, no. a mí no me involucres, porque si vas a hablar de teteras, Sí. en la puta vida estuve en una tetera y me hubiese encantado. Mirá qué raro, porque... ¿Por qué no me llevas vos contándomelo? Te vieron en Como teteras. Elita en la mano, entraba una tetera de Constitución. No se sabía, en esa época se usaba el combo. Pero bueno, teteras, lugares donde la gente iba a buscar placer, baños, también, como se llama, cines. Había también los saunas, donde entre actores también iban. Y Desde mi ignorancia, ¿te puedo Sí, preguntar algo? lo que quieran. ¿Un cine también era considerado tetera? No, algunos cines Algunos cines. estaban considerados lugares De encuentro. lugares de encuentro. El cine arte, por ejemplo, en un momento eran películas, pero después pasó a ser un cine porno. En diagonal. En diagonal. Y ahí iba todo, el oficinista que tenía ganas de descargar, distintos personajes se iban y se encontraban. Y tenías la noche, que en vez de irte a un boliche, te podías ir a ese cine, donde de golpe te encontrabas arte. El cine arte, que era en ese momento películas porno, ¿no? 3 salas. Donde, Ese es el de gracias. Gracias por cogerme así. Sí. Se escuchó en el baño, gracias. Escuchó en el baño después de un polvo, gracias. Se escuchaba, no era gracias por cogerme así, lo decía Urdapilleta en otra. Acá se escuchaba gracias, medio lloriqueando. Señor, gracias. Y que pasa el siguiente que sigo agradeciendo. Decía, los baños repletos. Afuera había ¿Pero también... cuál repletos, Humberto? Repleto, no un baño donde vos encontrás... No, mucha gente en lo mismo. Eso me encanta del gay, que se anima, que tiene esta cosa cuando dicen, ay, el putito se anima mucho más que cualquier otro, claro, a entrar a lugares oscuros más que cualquier otro se y anima. Estos lugares oscuros, el hétero no se anima al lugar oscuro, claro, le tiene cagazo al lugar oscuro. Claro, este lugar oscuro no solo tenía horas más oscuras. Y ¿Cuáles eran las horas más oscuras? Las horas, suponete, a mí me pasaba que yo sabía que iba a comer, por ejemplo, ¿cómo se llama? Que íbamos abajo, que tomábamos vodka. El Palacio de la Papá. No, la casa polaca. La casa polaca. La casa polaca. Y claro, siempre comías, tomabas algo, y al rato, ya esperaba otro chupito, pum. Pero ibas muy pesado. Vos. Y ya, más que pesado, pasado. Entonces digo, pero pesado de comida, digo. Y de comida. Yo no era tanto de comer, tomaba siempre más. Y me iba ahí. Y no solo encontrabas un mundo, sino que de golpe encontrabas una familia. ¿Cómo una familia? Porque de golpe, familia. De familia era. Y decías, toma una cerveza. Y lo lindo de que se invitaban. Dale, ahora invito yo. 3 charlando. ¿Y a dónde iban a tomar? Cuando bajabas había un hall. Mirá lo lindo que era. A ver, era casi un boliche. Un hall, barra, cerveza, baño. Baño tenía una parte de entrada y otra así, como una T de Tortonese. De tetera. De tetera, claro. La T de la tetera. Entonces, en la T, en la parte de arriba de la T, acá había unos mingitorios. Acá había los compartimentos y acá había más baños. Acá está haciéndolo con el dedo. Lo digo a los oyentes porque estamos hablando para oyentes que no están viendo lo que claro, pero digo, en la misma T tenés la parte de arriba, todo lleno. Y ahí lleno el techito de la T, los mingitorios. Y la T, la parte de abajo de la T. De la calle, vamos a llamar de la T. Digamos. Tenía por un lado mingitorio y por el otro los compartimentos. Ahí es donde en el fondo estaba gracias la persona agradecida. ¿Entendés? Y se metían y salían y era todo un mundo, y charlaban también adentro. Mucha loca, era loca. ¿Cuál era el ejemplar? Porque viste que se van separando en distintos lugares los gays o los trans
¿Qué tipo de personas iban? Acá había en esa época había un popurrí de gente. Había gente más loca, gente más... Del under. Sí, más del under, pero también, como ahí iba el oficinista... Te entraba, por ejemplo, un salteño que estaba todavía pensando si se hacía trans o si se transformaba en mina, o si se... Y aparte, tal vez, no confundido, pero vos entrabas en el primer... Y la boletería era en la bajada, era raro eso. Pagabas ¿Boletería de qué? De un lado boletería y del otro el bar. ¿Entendés? Humberto, desde la ignorancia, vos pagabas el valor de una entrada. Al cine, no, al cine ibas. No, ninguna ignorancia. El cine, la película. Una entrada. ¿Cuánto vale? Había acomodador, ¿no? El precio no tenías que hablar nada. No hay que explicar. Chicos, hay momentos en que no hay que explicar. El que explica pierde. Claro, ¿Entienden? ni preguntar cómo es esto, ni nada. Pero te dejas llevar. Un cartel que dice 80 pesos, metelo. Te dan cambios si no te acordás. Sería lo que es el equivalente a lo que vemos espantosamente, que me parece que es totalmente horrible, los lugares en las películas, cuando vemos las películas, cuando van a ver películas pornos, vieron en La Ruta esos lugares y que entran o en Taxi Driver en Nueva York, esos lugares medio sórdidos, que entras a ver una película. Me gusta mucho más esto. Es claro, porque estos tenían algo medio mágico. Había en ese momento 2 salas grandes, no me acuerdo si eran 2 o 3. Vos pasabas de una a la otra. Supuestamente una era gay y otra heterosexual. El heterosexual estaba acá. Que por colores, ¿cómo sabías? ¿Dónde hay? ¿Dónde va la gente a la tetera? Claro, ¿dónde va la gente a la tetera? Porque ¿dónde se va la tetera? La tetera siempre sigue existiendo, pero de otra forma. Porque en ese momento los baños estaban todos abiertos, pero abiertos a esto. También estaba la película donde muy poca gente se sentaba, porque también tenía algo... ¿Cómo no se sentaba? ¿Por qué no se sentaba? No, yo me he sentado y de golpe te encontrabas y por supuesto lo bueno de los cines esos medios grandes, que vos te sentabas y había distancia entre uno y otro, no veías muy bien ni cómo era, entonces te ibas acercando hasta que te sentabas al lado. Con respeto. Había algunos más zafados, yo tenía todo afuera y todo, y otros que charlaban, y ahí es donde yo me encontré uno que me dijo al oído: soy el que te atiendo en el banco. ¿Cómo? Ahí sentís como que estás en el campo de golpe. Porque decís, la noche, qué lindo. Y terminé con ese. Y un prostituto que era genial porque se armó. Y yo dije, tomemos. Y cerveza. Y ahí se armó el club. Se me armó el club. Y lo contento, para que yo casi nunca invitaba gente que conocía así a casa. ¿Lo llevaste a tu casa? Pero como hablamos 3 horas, y tomamos, y seguíamos, y la verdad que estábamos muy como el grupo. El equipo, la familia. Eran rugbyers en el tercer tiempo. Claro, vamos todos, vamos, ¿entienden lo que estamos haciendo? Sí, vamos. Entonces. Sí. Y en todo el momento salimos, y yo dije, ¿quieren ir a casa? Bueno, arriba, escaleras. Tomamos algo en el living. Yo ya cuando estás en tu casa decís, bueno, ¿y ahora qué hago con esto? ¿Y ahora qué hago? Pero la verdad que... Ese es el problema de el ímpetu y cuando te agarra, vamos a casa. Pero eran muy lindos. Y en un momento empezó la situación. Cuando hay 3, siempre alguno tiene... ¿Y quién manejó la situación ahí? El prostituto. Porque sabe. Entonces agarro y dije, chicos, no vamos a estar en el comedor, vamos al cuarto. Yo tenía en ese momento una cama de madera con 2 respaldos, un respaldo más bajo y otro respaldo. Y que hacía cama antigua. Nos metimos los 3 ahí y yo pero también todo eso. Ayer leía en Las Malas, en el libro de Camila Sosa Villada, que la buena prostituta o prostituto, el que ejerce la prostitución, no hace lo que el cliente quiere, sino que hace lo que ella quiere. Si sabe manejar. Y que sabe manejar la situación, hace ella lo que quiere. Y le hace a los demás hacer lo que ella quiere y lo hacen con gusto. Y lo lleva a ese lugar. Si no estás a disposición del otro, estás regalada. Y muy bien. Te puede ir bien, te puede ir mal. Tal cual, y muy bien como lo manejó el prostituto. Porque y lo que hizo es sodomizó un poco, vamos a decir la palabra así, al cajero. Claro. Sodomizó al cajero. Punto 1. Ay, yo dije... Sin pegar carcajadas. Dije, me estoy divirtiendo mucho.
Y entonces sodomizó el cajero. Era La cama que seguía haciendo divino. ruido. Y el cajero, que también me gustó muchísimo, estiró la mano, Para buscarte a vos. me agarró y yo le agarré fuerte diciendo, yo estoy acá. Mientras le encremaba al prostituto el miembro. No, pues, Humberto, Y fue enganche. Él te quería por el banco, Humberto. él te quería porque te veía como un cliente. No, él dijo, En el banco. el cliente me va a ayudar en esto. Porque el que cliente venía- siempre tiene la razón. Claro. Y muy bien, yo sentí tanta alegría con este grupo de rugby que armé, porque lo digo grupo de rugby, porque era como un grupo, quedó así. Y fue como algo tan perverso que yo lo recuerdo en mi vida tan lindo, como una marca. Me tendría que haber tatuado los dos. No lo Te tenés, te lo tatuaste en El tu nombre del corazón. banco. Este tatuaje. El nombre del Tatuaste en banco. tu corazón. Una cama antigua. Y contás la historia. Una cama antigua con 3 puntos. Pará que te cuento, en verano lo cuento mucho. En verano en la playa, porque me lo ven todos el tatuaje. Una cama antigua. Humberto. Y ahí le contás la historia. Ahora, No, ¿dónde van la gente hoy? Claro. ¿Dónde van a las teteras? yo creo que la gente igual busca el Me baño. gustaría que nos llamen los Sí. nuevos gays, el puto nuevo, el puto a estrenar. ¿Dónde Va se más curte a los tetera boliches, hoy? los boliches se transforman también en teteras, Porque ahora pero la no es cosa, la tetera viste, sola. cuando todo está limpito, se pierde lo sórdido. No, y la llave la tenés que buscar en caja y ya no es. Es muy lo mismo. difícil. Viste, acá no se coge, tendrían que poner. Llave En la un estación país de servicio limpio no se coge. Esto es solo para clientes. Porque era eso también, la situación. Y En el estribo. claro, y ahora yo vivía como en otros países, que hay que volver a eso en este país. Ojalá que Ojalá el gobierno que que el venga gobierno que venga ayude ayude al gay. mucho a esto. Al gay y a la diversión, hay ¿no? saunas. En hétero tendría que Claro. poder existir esto también con los héteros. Hay saunas muy divertidos que son como túneles chiquitos donde vos vas, tenés la parte como del sauna que no es tan usada, como sí la ducha que es muy importante, las duchas para la pulcritud, pero después un lugar que vos vas como con la toallita, que yo lo conté allá. ¿Cómo le gusta la toalla? en Taiwán. ¿Dónde Pero vas? Siempre en un va con momento toalla. dice, hasta acá. Ahí tenés que entrar sin toalla. Ah. Tienen que dejar la toalla. Después tenés que hacerle un nudo, porque nunca más encontrás la toalla. Te perdés en ese laberinto de toalla. Y de no toalla. Y mi toalla. Pero con la toalla no no se puede jugar también, es lindo. Sí, pero hay un sector que no podés entrar con toalla. Y está. ¿Por qué no me dice? Fuiste a Taiwán ahí y no me Sí, llevaste. pero no podés entrar. Me da una Y mira, bronca. tenés que hacerte la Raulito. ¿Pero qué me Y ya- importa? ¿Ves que me da bronca que no haya lugares héteros para Con la esto? toalla. Digo, quiero un swinger, y yo no quiero ir a un swinger. Aparte vos no tenés un culo chiquito ni unas tetitas. Bueno, Humberto. ¿Qué las tetas sí? Bueno, Un culo- Humberto. ¿Cómo le tapo Con eso? un toallón, Humberto. Sí, pero el toallón. Lleva un toallón grandote. Se dan cuenta. Sí, Humberto, pero no hay voluntad tampoco, porque No. si lo propusiste. No, no me No. propuso nada. Volvió y a la noche yo lo veía raro al otro día en el ¿Por micro. Y estaba que se lo habían cogido en un sauna. No, pero Yo ahí me di cuenta. Pero sí. era muy lindo toda esa situación de el paseo y que de golpe te encontrás en un paseo que vas dando varias veces y entras a distintos gabinetes, distintas cosas, y en un momento decís, bueno, hasta acá llegué, ¿qué me tendré que ir? Empieza otra vez. Y ahí viene el vicio, entonces vos tenés que siempre estar atento. Saber cuándo salir. ¿Cuándo salir? 3 horas máximo. ¿Eh? Ah, No te hay que quedes ponerse 7 un horas. límite. El límite se lo pone uno, pero mi No pregunta estás es, trabajando. ¿dónde va la gente a la tetera? ¿Dónde va la gente a la tetera? ¿Dónde? Contéstenme, por favor. ¿Dónde